Madoda. Oh yebo. Kunini usebenza? Hayi man. Hey wethu. Hayi man. Unjani? Ndirayithi mana khona unjani? Hayi ndirayithi unqabile kaloku mntu wam. Kutheni wahappy kangaka bebe? Awubona kukho lona mlweni wam. Hayi man. Ya ke. Bebe yintoni ngoku le? Injani? Yintoni ngoku le? Injani? Intle, injani? Imbi? Uyayithanda? Isilver man. Ithi ewe uyayithanda. Ewe ndiyayithanda bebe. Alright ke mntu wam. Kaloku lena yi-engagement ring yethu. Uyaqonda? Yintoni? Engagement ring. Ah suka ma baby. Zintoni zona i-engagement ring ngoku? Njengoba hayisuka baby xa abantu beza bethandana be-engaged umntu uqala ukunxiba this ring, it's a first ring, then ke ngoku ndiyayazi mntu wam ndathi xa unemali phofu xa ifikile imali uza ndithi 1000 carrots yering engaka. Jonga, ndifuna eyam yogqithe eyala mama uthobeka phaa ecaweni, eyakhe ingaka, ndifuna ke mna ke engaka, yabo. Hayi, hayi wena mntu wam, into zakho ngo zisuke zandixaka, into zakho ziyakhawuleza, ndiyazi uba ufuna kanye kanye ndithini. Hayi uyandixaka ngoku. Kaloku mntu wam ndiyayiqonda into yokuba awunamali, so ndiyaqonda into yokuba ha-a noba that's why ungade uyithenge le ring. Ndiyaqonda uba mandithathe phaa kii-savings zam ndizithi American Swiss. Hayi Uyayithanda? zakho wena baby. Uyayithanda? Hayi intle kodwa. Eh. Intle kodwa. Enkosi baby. Enkosi mntu wam. Singayenza like any time of the days umtshato. Tomorrow together. Ha? Tomorrow together. Ha? Ma baby. Khawuyeke manje ndifuna kuMary va. Yakameriwa? Ewe, ewe, uMary bendifowunele sithi bana ufuna undibona. Oh okay, okay, Sele okay. ndimbonisa neringi yam endiyithengelwe Hey, nguwe. hayi, ndihamba pipe uba. Ungakule uxela iitshomi zakho bayithengwe ndim neringi ndakubonisa. Hey, hey. Yeza. Yabona lo mfazi lo ungibonisa izinto ngoku esilvi engagement endingazaziyo noba zintoni okanye kuthiwa zintoni khandincanda obeka neento. Jonga, Maphephe. Ndile nto khandiphathele iweyi yam phaa. Khandiphathele iweyi yam. Uphathele iweyi yakho? Eh, ke. Hey, hayi kham ndiyoyithatha. Khawuleza. Kham ndiyoyithatha. Phantsi komqamelo uyeva? Okay. Andikuthembi kaloku wena. Umntu woyiswa kukothula iwashingi qha. Jonga. Kunini lapha le nto? Thando sam. Nantsi la weyi yakho. Eke. Nantsi la weyi yakho mama. Eke. Yiyo le. Hayi man. Fondini, uyamqonda uMary kaloku mos. Mna naye asivani ncam, ndimthe undibambe ngojeb nam ndikubambe ngojeb. Baby kumathi benixolelene noMary. Yinto ngoku benixolelene noMary. Unezembe elingaka alifotele uJoyce. UJoyce wasenda kum kuWhatsApp wathi uthi uMary uza kubonisa one day is one day. Qha ke mos nam ndibeke kula ndawo andibeka kuyo. Uyandazi kaloku. Oh, ndizomthish. Mna Eh? Hayi man. andizame net. Andizame net. Inawe. Hayi man. Ndizixele itshomi zakho. Emadoda. Emadoda ndiziphathele inkuntsela mosapha. Hayi inkuntsela le. Le inkuntsela le. Inkuntsela nyhani. Heyi. Mna ndoyika. Ah, no, it's fine. Awungumntu akade funeka mind your own business. Ndandindedwa ngalo. Oh, kodwa nifanele late. Ibulawa nguwe Tshabalala ndenzeni. Wesi wena Liya. Yalibala. But fine. But take Mary nawe. Yeva, take you too. Because kaloku andikucenganga. Yazi I think ubhanqe le nto wena ndikuthanda ne. Bhanqela uthando lam ne. Love is blind. But fuck. Ndithengela ibhili one ndibophele itarha yonke le. Ikhona i-10 rand ibepawuliya. Xa ndibhayitele. Nantsi. Thengela ibhiya. Ndifike naye phaa endlini, naye ndifuna uyenzela idonori. Fika nje le phaa endlini. Liya, kancingele odini tshomi yakho once Liya uthi oyini Rhadebe, thethe kum. But ayifuna uqhela ogqibelele mthekho Liya azoqhela koMary makandigqoke. Get the fuck nawe Mary, yilo endlu yam. I got my own property, yandiva? Got my own property mna namu. Ndagoduka ngoku mntakwethu, sola ndilahle forever. Andicengila kade usemaphi nikhona ara ndifuna okwam thek. Yathana Liya ba nawe Mary, into yam nawe ayiphelanga. Bambe esinqeni apho umncinci khona ayibulawa nguwe Tshabalala, Tshabalala. Yabona mjini masimpika kuslim ever nasikhathi phezu kwemishini anana anana jona mnyathela usathana tumininivu yekanana dlalela feri yosathana story time ubaselekile yasikizo uboplakile shuka mama ngokubuyile malume uqumbeliswekile fethu uliye uqumbile umezo ubashekishile ileta ka-B uyikrazulile khangela udano kebalekile. Yabona lo mjini wasemphikam, yabona lo sisi wasemphikam, yabona lo mjini wasemphikam, yabona lo sisi wasemphikam. Chingena ngena sisi, zangapha ndingapha. Yho, okay sisi. Hayi, ndithe ngqa ke ngoku. Awunondifowunela ndifike ungekho sana. Akushushu phandle. Hayi, iyatshisa. Ndikhupha intlanzi emanzini. Tyhini, ndiqomba hayi ndibala kanintsi sana. Yintoni mfazi? Wena soze uyikholwe le ndiza kuxelela yona. Funa ulungisa ukuhlala. Andisayoyiki. Ntombazana ndini, semkamusi nalo wam. Ngengomso xa sibuye mazi ke zimisele ngena xa ndithi erumini yam yhu imbombozi phezu kebhedi. Iimbombozi. Iimbombozi yantoni ngoku? Amela mfazi, xa ndithi awu nguSister Joyce mos lo. Hayi bo, ebhedini yakho? Hey. Ufuna ntoni uJoyce ebhedini yakho? Indwendwe likaRhadebe. Suxoka sisi. Xela ngaye mna. Hayi, hayi, hayi. Ndikuxelela ngaye mna. URhadebe ibhutsi, lo webhutsi? Yena kanye lula lapha endlini am apha ekhishini apha eflorini. Oh, uJoyce. Yazi uJoyce ndandicima iseface le nto yakhe yorhorhozela nemva kwalaa mntu unukayo. He wena, hayi anabhongo, yabona ngoku. Ebhedini yomnye umfazi. Kaloku baqomba abayazi noba sabuya nini, nguvela zibhuqe kumandi bayadikulelana bamana ngeentloko. Hayi sana uJoyce. Jonga. Hayi, yabona ngoku sisi. Ne into endizayenza ngoku. Ufuna umthandazo? Bambe nethi kuloo ndawo ndiya kumfundisi ngoku, laa suspension yakhe mayongezwe. Tyhini, amanyala. Tshini. Oh, akazithandi. Ubengwa ngoRhadebe. Yabona ke bendikhe ndambona ingathi ujonga lo wam ngamehla afani. Ndakumbonisa, I will show her the face. Not kulo wam mna. Ewethu sisi, he. Yho. Hayi mfazi, okungenile apho yinto lesebeleni, uhleli nje ubambile apha ebeleni. Yho ntombi, andiyazi oko oko koko kwakusasa lirhawuzelela lingathi lifuna noba buhlungu apha kule ndawo. Ndifuna ikliniki mani ngomso. Oh. Ewe sisi. And ke enye into ndifuna nolantuza, ndifuna uripota isihlahla sam sisi. Andiyazi into eqhubekayo apha. Like it's kubuhlungu apha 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 apha, apha so. Kubuhlungu sisi. Andiyazi. Hey. Andanoba ndophukile na. Do you think ndophukile? Khawundive. Hey. Hayi sister Phisa uxoka. Ngantoni ngoku sisi? Uyandibonisa mfazi. Oh, umuntu wam sana waguqa. Waguqa sisi. Hey. Lo? Sana. Lo? Ah, sothi umuntu wam ngulo. Hey. Ngulo, ngulove pancreas yam. Hayini sister B. Wa- Uthi nguwo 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 nguwo. Yima sisi ndokubalisele. Wapheka i-full meal. Uyava? Wapheka i-full meal, wacima izibane, kolayita amakhandlela. Ndaqonda uba hayibo, who is this person? Uyayiva? Jiki jiki. Wathi ndiphathele igawuni, ndanxiba. Heyi, sithe ndithe ndisahleli njalo ndisamangaza uba hayi bo, umntu wam tithoni uphekile, kuqiyana ngedolo. Suxoka. Ya ke bothi yayibavanga. Wayethi wakhumsha wathi, "Will you be my wife?" Suxoka ngaye. Ya ke wena suxoka ngawe. Hayini, Sister B. Ndiyakuxelela, ndathi sana yes. Oh. Bungasoze ungathi yes. Oh, Kudala sis. Ubawela umtshato mfazi. Loo ntombi bo nawe funeke khe ufumane iromance, uyaqonda? Hayi, uright ukuye sana eFaziland, sawutshe siphumle. Oh sis. Akugojozwa kaloku eFaziland. It's a pity wethu ubana wena ke ngokuthi umdala kunam, funeka uthi sisi kum, but asikho lapho sisi, asikho lapho. Hey, 12 000, yebo. Hayi, ndiyabona, hayi sana, ayintle. Uyayibona? Aziba uyithatha Izoko- kunyuri. Hayi, uyithenga kwa-American Swiss, baby, wenze i-account. Mamela ke sana, eyomtshato yona uthe uzandithengela u-15, ngathi besithi 25 carats. Hey, hayi, zange ndamva. Xalela ngendoda yam, yabona sisi, eyam iringi ke sana ndifuna yogqithe nekasisithobeka apha ecaweni. She ufike sigqamfezela ngalaa ringi yakhe imenze angakwazi nogoba umnwe, atsho ngeringi egoldi apha engathi ifuna uba yelo. Hayi, asikho lapho sisi, hayi, asikho lapho. Uyazibona uba sowuqalisa ngokungekangeni eFaziland. Hey, sowubona sis. Ingxaki singaboni into irongo ke kuwe sana, funeke ube ngu-one wena funeke ube ngu-one. Ubani? Kungabikho nto irongo ngawe. Oh, because sis. Kaloku wena apha sezitshipsini bhabha ilwebhe Yho, unayo. Besingekho lapho ke sisi. Oh, liphelile ibisi. Liphelile, Awunabisi sana, shem. bendigqibezela ngoku. Oh, bendifuna uphunga imere man. Ndingothenga i-six pack yebisi man. Ndake ndibone phaa kuwe. Oh. Hanana, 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 hey, hanana, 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 ho. Yabona mjini masimpikama kuslim ever nasikhathi phezu kwemishini anana anana jona mnyathela usatana tumininivu yekanana dlalela feri yosathana story time ubaselekile jaskizo uboplakile suka mama ngokubuyile malume uqumbelisiwekile petrhatebe uliyiqumbile umezo ubashekishile ileta kabhi uyikrazulile khangela udano kebalekile. Oh sisi. Yhu, hayi Sister B. Khe Sana. ndifumane a cup of tea xa ndifika endlini. Yho, uyayithanda into uphunga mfazi. Wesikweli langa kaloku awunabisi sisi, ngebe ndiphungile. But awunabisi. Kodwa ulibonile bendiligqibezela. Hayi, ulithenga ibisi sisi. Hey. Kwakuyenza loo nto leyo. Yho. Yhu, hayi sana, yewathu, hayi sawuva ngawe sana, mane uzifreyva. Hayi wasisi, iyarhawuzela intambo yam. Nomona la. Hayi, siba. Hayini bethunana, yhu, loo nto nale geyithi iliqhaka nazingavalwa liyangxola. Hey, I wonder izawuthini into kaJoyce. Sisi, ndizawuya ngokumfundisi, ngokumfundisi. Hayi, Wethu. ukaJoyana. Wethu, ingathi ngulo wakho lo luza phaa. Oh, I wonder uvelaphi. Yho, akahambi sisi. Hayi, akahambi and ke ngoku uyandistressa because kaloku it's my money. Uhambe ekwelita utywala. Hayi, hayi mfazi, kaloku yho, ibhanka iyakhuselwa, khusela, khusela, khusela mfazi. Ye wethu. Bopha, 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 bopha. Oh hayi bhethe sana, asoze kaloku sisi. Tshini. Asoze. Eh, Hayi. Molweni Mese. Hayi, molo Meza wethu. Akho nto Mese. Hayi, yoza nawe Mesa. Yho. Yoza nawe. Ndidinwe, ma. Uvelaphi? Uvelaphi? Umsebenzi pha, ndidinwe Mese. Tshini Meza, hayi, ndiyatsho mani, nditsho Sister B, hayi mani, ngathi ngulo wakhe luza phaa. Hayi, ndidiniwe. Hayi ke sisi wethu, nizanibona. Okay sisi, okay. Bye bye. He sana, hayi inene phofa yini sisi. Khayeka Mese. Sawuva ngawe. Usiyapha kuwe endlini? Oh, okay. Andithathe mnani mna, hayi theke, ayikhathelanga thandwa. If ndiyinja, ndiyinja thek, nawe uyinja. And ke wasingipati wathi umntu ndiyinja, ndiyanxila, ndiyandithengela itywala emali. Ah! But izihlwele ndijongile rhateka mthimkhulu amana emkhulule wethu. Yes, back to kwandlebe entle lombini nam kaloku into kandithandi ke into eyi-one qha, bawukazi yandihlukumele bawukazi. Uthi qho xa ndifika apha ndafika igithi nje. Eyi hlawu, cela ingavalelwa mani ekhaya madluma, ndingavalelwa. Nam apha ndisehoti yeva. Ndineseri yakho ihlobo okanye kuliwe ke ngoloo sikhathi uze kum ke because sondimele le nto. Hlawu, khavula apha fondini, fondini, hlawu, hlawu umphambanisa wena. Yeva. Yini hlobo? Eh wena uyawatyile. Hayi fondini. Waphatha amasakana. Uyabuya. Khandivule indlu yam mani. Ithi loo nto bawukazi ke ngoku. Mission accomplished. Uyenzile laa nto ubufuna uyenza phaa kuMary. Hlawu. Hayi ndikuthembile Hlawu, wena. get a fork man. Che, mission accomplished ntoni? Mamela ihlobo. Mission accomplished Kuyo ntoni? yonke loo nto leyo bawukazi undincede ithi kanti ulisebenzisile ijazi lomkhwemte. Asifuni wena kuthiwa umithisa ushuga mama apha ixhekwazi. Khandifake endlini yam. Hey. Khandifake nam endlini yam. Khandifake endlini yam. Utheni kanye kanye ihlobo ugxothiwe kanye kwenzeka ntoni? Rha. Bani? Hlew. Andiyazi hlew, anobhene plus, niyeva? Wenzeke ntoni kaloku? Usikolipati akarenti. Wahamba nendlu yakhe, yeva. Nantsi indlu yam. Buya ndigxothe ndigxothe. Nabo hlew bayandicenga. Hayi suhamba Rhadebe. OMary, undithi Mary noba ungandityisi poison. Xa ndifuna uhamba, ndifuna uhamba bengayi-one. Oh, yabona umncinci uSim ethi yena ndakuvuma. Ndithi ndakuvuma. Ndathi mna nam mncinci, gender base yakho le. Asoze le. Hlobo kwenzeka ntoni? Aliya gixa yena. Ndicingela intwana yam. Aliya. Leave me boy. Long live ndihambe. Andiyeka. Khandivule hlo. Kanye kanye ihlobo ugxothelwe ntoni? Umkele ntoni phofu? Ndizimkele mani hlobo, akho nto ingako yazi. Hlobo phana maxeleku phaa hlobo. Ah, yazi hlobo bhetere apho uyatshentisa wena sitshente. Phana kunuka ikhwapha from front to Rumi, from Cape to Cairo. Yoko ungena phaa yikhostini kunuka ikhwapha ukuthi uyotshona e-dining room. Akuvaswa kameli. Ndithi Mary uxeleku kangaka uzothandwa ngubani? Thatha iinto zam phaa. Nantsi nantsi esibini plastic. Hayi ngena. Loyo loo nto watyile. Fondini ngoku tu ke ngoku Mary awufumenanga. Uhambe no-zero. Hayi hlobo mani, andiyeke. Hayi mama ndikuthembile kodwa ke welcome back mntakwethu. Mna bendiyazi uzobuya. Kusekhaya apha. Hlobo yenzanga amaqanda.